lagrikiltir organik, nou adopte bann pratik ki an armoni avek lanatir, e se sa bann pratik la ki permet nou prodwir san ki nou servi bann intran simik. Dan nou premie fim, Plantasion Organik, nou ti met lanfaz lor bann pratik ki bizin adopte. E dan sa fim la, nou pou gete ki lavantaz ena kan nou prodwir e konsom bio. Anou get enn kou ki lopinion piblik lor legim bio. Pou ou, ki ete enn legim bio? Non, non, pa kone. Se bio, non. Legim bio, wi, mo'nn tande. Pa met disel, pa met pestisid ladan. Pa met fertilizan, li natirel dan later. Eski ou manz legim bio? Mo konsome legim, me mo pa kone si li bio ou pa. Kan ou manz bio, fode ou al an Erop pou manz bio. Je trouve surtout qu'à Maurice, on met beaucoup de produits chimiques, beaucoup de pesticides dans les légumes. Et comme je suis végétarienne, donc je privilège quand même les légumes bio. Pa gagn kanser. Pa tou letan. Eski legim bio aksesib a Moris? Li pa gagne. Li bien ser. Pena okenn plas ki vann spesifikman bio. Ti bizin, non. Mo dir sa, seksion bio. Lerla mo ti pou al aste. Bon, pena plas. Fode gagn li. J'essaye d'acheter des choses bio dans la limite du budget. Ki lavantaz legim bio? Vedir legim bio, li pli bon ki legim ki met disel, me sinon, li bizin vinn pran li de tout fason. Pa pou gagn okenn maladi si ou manz bio. Li enn tipe difisil, me li kapav ser osi, me alalong, pou nou lasante, nou gagnan. So gou, se natirel. Me pa gagn okenn malad. Pa parey kouma bann lezot legim, kan ou pe kwi, rann delo, me sa nana, non, sa nana top. Eski kapav prodwir legim bio dan Moris? Dan Moris la, kot nou arive aktielman, ou pa kapav 100% bio. Nou plante enn tipe, mo garson plante. Me nou pa gagn tou. Popilasion pa pou ena manze si nou rod fer bio. Kan nou pou trouv li, li pa pou osi zoli kouma dan bazar, non. Me pli boukou, mo servi bio la, mo pli kontan servi li. Ki bizin fer pou ki Morisien manz plis bio? Abe, montre dimoun la ki bio, ki pa bio. Ti bizin fer enn klas dan tou lekol. Mwa, mo al dan bann lekol prive, zot fer mwa vini. Mo fer zot zardin, mo fer tou sa. Top. Si nou ti pou ena enn marse kot nou ti kapav vann nou bio mem, lerla nou ti kapav fer li. E bann zenn, bizin ankouraz zot, bizin kondisionn zot, fer zot konpran ki lasante, li meyer sa, tou kalite malad ou tande. Alor ki nou al dan sa laliny la, me nou lasante, li depann lor la. E si gagn ankourazman, dizon finansman, tousala, li pou boukou pli bon. Prodiksion e konsomasion bio, li meyer pou nou later, nou lanvironnman e sirtou pou nou lasante. Bann etid inn montre ki bann prodwi organik, ki nou osi apel bio, zot pli ris an sertin nitriman, tel ke lezink, lemagnesium e bann antioksidan, ki vedir ki zot meyer pou lasante. Ena boukou letid ki'nn fer an Amerik, an Frans e dan dot pei Derop, ki'nn montre enn itilizasion eksesiv de bann prodwi simik, tel ke bann pestisid, ena enn lefe nefas lor nou lasante a kour term e a long term. A kour term, enn toksisite de pestisid li antrenn a bann alerzi, bann problem intestinal tel ke bann noze, bann vomisman, e li osi lie a bann problem respiratwar. A long term, ena bann maladi grav ki asosie a toksisite pestisid, tel ke sertin tip de kanser. Inn osi trouve ki bann ekse de pestisid koz bann maladi neurodezenerativ, tel ke l'Alzheimer, le Parkinson, e osi li lie a bann troub de la reprodiksion. Tou dimoun afekte par ekse de pestisid, me ena bann group ki pli vilnerab, tel ke bann bebe, bann zanfan, bann madam ansint e bann mama ki pe alet zot bebe, zot pli a risk a gagn bann problem de sante di a lekse de pestisid. Dan enn sistem konvansionel, nou bizin investi boukou lor fertilizan, pestisid simik e semans, ki de plizanpli ser. Dan sistem konvansionel, fertilizan e pestisid ena enn lefe nefas lor nou later e lanvironnman. Mo pa aste pwazon, tousala, mo pa met ladan, parski bizin mwayin pou aste pwazon. Apre, koumsa li pli bon pou manze pwazon, fer dimoun gagn malad. Kan nou fer bio, nou konsider bann variete lokal e adopte bann pratik ki adapte ar nou klima e reziste a sanzman klimatik. nou osi met enn variete bann plant ki amenn bann insek benefik pou kre enn balans dan lanatir e osi anbelir nou lanvironnman. Dan plantasion organik, nou nouri nou later avek konpos e se later ki nouri nou plant. Nou osi servi bann feyaz e lapay dan nou zardin pou fer payaz ki ed pou diminie konsomasion delo e anpes gagn move lerb. E an retour, li nouri nou later. Dan enn sistem organik, tank posib, nou servi seki ena dan zardin. Par exanp, nou servi bann dese vezetal e animal pou prodwir konpos. Le Biofarming Unit de Faré inn osi design bann striktir pou fer konpos ki nou'nn fini etabli a Flacq Model Farm e Rivière des Anguilles Demonstration Centre. Sa sistem la, li divize an sis konpartiman pou nou kapav rekolte konpos sak 2 semenn. Nou finn osi amelior le sistem e integre enn seksion pou fer vermikonpos. Nou prodwir nou prop semans, alor nou pa bizin aste boukou semans deor. Piblik kapav aste so legim direkteman dan enn plantasion bio, parski ena enn gran variete legim dan enn sel zardin. Mo tir mo bann lagrin, mo seme, lerla, ler kouma pie la inn pare, mo fouy mo fose momem, mo met konpos ladan, mo pran pie, mo transplante, la mo met so delo. Toulezour mo aroze. Lavantaz se, parfwa mo pa kone ki ou pou kwi. Me la, kouma dis mo pe dir dan mo pie ena brinzel, fini vinn mo kas de brinzel, mo ale mo pe kwi. Hein, ou konpran? Fer kouma dir la, mo ena bred, ena bred nasional, mo fini mo kas inpe, mo rann enn lot zafer, mo pe manz avek sa. Me samem lavantaz, apre sa nou fier osi. Kan nou lame nou pe plant enn legim, kan nou gagn pou nou manze, nou fier. Les nou get enn kou, ki enn profesionel panse lor kalite enn legim bio konpare a enn legim konvansionel. Enn legim konvansionel e enn legim bio, deza, o nivo de kouler, kan nou trap li mem, so fermete, li pou konpletman diferan. E biensir, bann parfin ki li pou degaze, li rien a vwar. Li, kouma ou trap li, ou trap enn kotomili, se definitivman, ou pou gagn le parfin kotomili. E kan ou pran enn kotomili ki ena tou bann lezot prodwi, sa na rien a vwar. Li konpletman diferan. Enn legim bio, kontrerman a enn legim konvansionel, li pou res boukou pli lontan kan nou pou gard li, parski li pena bann lezot prodwi ki pou vinn inflians li, ki pou vinn kas so bann selil. Seki ve dir li pou res alinteryer, nou pou kapav gard li boukou pli lontan, e pou nou kapav servi li, e tou so bann bienfe pou res alinteryer. Kan nou pran ladiferans o nivo de kwison ant enn legim konvansionel e enn legim bio, pandan kwison nou pou trouve enn legim bio, petet li pou pran tigit plis letan pou li kwi, wi, definitivman. Me li pa pou rann lakantite delo ki enn legim konvansionel pou large. Li pou degaz enn sertenn saver enn legim bio, kot nou pa pou gagn li avek enn legim konvansionel. Lakouler, nou pa pou perdi li pandan lakwison. Li pou res, seki ve dir, o nivo de yield, o nivo de kantite, nou pou gagn boukou plis o nivo de yield ki enn legim konvansionel. Li pou vinn gard tou sa bann kote bienfe la, e mo prefer depans enn tigit letan an plis, me nou pe gagn bon kiksoz pou nou manze. Nou, Morisien, kan nou pe kwi, sirtou nou bann legim, e kan nou pe kwi lakaz, nou ena tandans les li kwi lontan, nou pe krwar li pou vinn pli bon. Non, kan li pe santi bon, nou pe kwi, savedir tou pe ale, tou molekil. Nou pou gagn li an parfin, me kan nou manze, nou pena nanye ladan. Konn kontrol nou bann kwison, kone nou bann granparan ti kwi a peti fe, li inportan nou kwi li a peti fe, nou donn li so letan kwi dousman, me nou pa overcook li, nou retir li kan bizin. Nou pa les tou perdi dan lanatir, sorti an vaper ki ale. Nou gard tou alinteryer. Tre bon. Bann saver la bien releve dedan e nou gagn bien sa gou piman gay la. Li bon zot kone ki Faré ena enn Biofarming Unit ki'nn kre an desam 2017 pou promouvwar lagrikiltir organik dan Moris. Nou konsiantiz lapopilasion lor plantasion e konsomasion organik par, premierman, bann formasion lor plantasion organik e so bann pratik ki MQA approved, bann demonstrasion lor diver aspe de lagrikiltir organik. Nou fer bann kozri lor linportans prodwir e konsom bio dan diferan rezion e sirtou dan bann lekol. Nou osi pe ankouraz lepiblik pou prodwir maximum de zot legim dan zot aryer-kour. Pou sa, nou pe fer enn proze de organic household gardening dan plizier landrwa, kot nou fer enn formasion e ofer bann partisipan enn start-up kit pou koumans zot zardin, ki li dan zot aryer-kour, dan kontener ou lor twa de zot lakaz. Avan, nou pa ti kone, ti fwa pa bizin met pestisid, pa bann medsinn ladan pou li pouse. Me kan nou al avek fare, lerla ki nou trouve ena bel lavantaz. Inn sanze depi mo lanpray kour, lontan mo ti pe met disel, aster mo pa met disel, mo prepar mo konpos par momem, lerla mo plante konpos, mo fouy fose, mo met konpos ladan, lerla mo met plant. Mo pa servi disel, mo pa servi okenn pwazon, nanye. Kan mo'nn swiv kour, mo'nn aprann ki savedir legim bio, pou mwa, mo pa met disel, mo pa met okenn pestisid. Biofarming Unit pe ed bann kominote e fami dan diferan rezion pou kre bann zardin kominoter. Sa ed zot gagn akse a enn manze sin, gagn enn reveni e osi ed zot pou kre bann bon lien sosial. Pou demontre bann diferan pratik bio, Fare ena trwa stasion ki'nn konverti an organik, kot nou pa servi ditou bann prodwi simik. Li bien inportan nou ankouraz plantasion organik e sirtou so konsomasion pou fitir nou pei e bienet de nou bann zenerasion avenir. Prodiksion bio, se nou lavenir. Nou bizin travay ansam pou lavansman nou pei, pou enn later ki fertil e prodiktif, enn lanvironnman sin e sirtou enn popilasion an bonn sante.